Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya gatanu rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya D. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya E. Muri aya magambo harimo ayerekeye time, aribyo kuvuga igihe. Muri aya magambo dusangamo ijambo ari. Dusoma ari. Iri jambo rivuga wazindutse. Imbusane y'iri jambo ni ijambo late. Dusoma late. Iri jambo rivuga wakerewe. Hari kandi n'amagambo yerekeye amount, aribyo kuvuga ingano y'ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo extend. Dusoma extend. Iri jambo risobanura kurambura bigendana no kongera uburebure bw'ikintu. Imbusane y'iri jambo ni ijambo shorten. Dusoma shorten. Iri jambo rigasobanura guhina cyangwa se gukunja bigendana no kugabanya uburebure bw'ikintu. Hari kandi n'ijambo empty. Dusoma empty. Iri jambo rivuga ikirimo ubusa. Imbusane y'iri jambo ni ijambo full. Dusoma full. Iri ryo rikavuga icyuzuye. Hari kandi n'ijambo excess. Dusoma excess. Iri jambo rivuga igihari ku bwinshi bigendanye no kuba ikintu gihari ari cyinshi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo lack. Dusoma lack. Iri ryo rikavuga kubura bigendanye no kuba ikintu cyabuze. Hari kandi n'ijambo easy. Dusoma easy. Iri jambo rikavuga icyoroshye kugikora. Imbusane y'iri jambo ni ijambo hard. Dusoma hard. Iri ryo rikavuga ikigoye kugikora. Hari kandi n'amagambo yerekeye direction, aribyo kuvuga icyerekezo. Muri aya magambo dusangamo ijambo entrance. Dusoma entrance. Ijambo rikavuga aho kwinjirira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo exit. Dusoma exit. Iri jambo rikavuga aho gusohokera. Hari kandi n'ijambo enter. Dusoma enter. Iri jambo rivuga kwinjira cyangwa se kwinjiza. Imbusane y'iri jambo ni ijambo leave. Iri jambo rivuga kugenda cyangwa se kuhava. Hari kandi n'ijambo external. Dusoma external. Ijambo risobanura hanze y'ikintu. Imbusane y'iri jambo ni ijambo internal. Dusoma internal. Ijambo rikavuga mo imbere h'ikintu. Hari kandi n'ijambo exclude. Dusoma exclude.
exclude. Iri jambo rivuga kuvanamo bigendanye no gukura ikintu mu bindi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo include. Include. Dusoma include. Include. Iri jambo ryo rikavuga gushyiramo bigendanye no gushyira ikintu mu bindi. Hari kandi n'ijambo equal. Equal. Dusoma equal. Equal. Iri jambo rikavuga ibintu bingana cyangwa se bireshya. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unequal. Unequal. Dusoma unequal. Unequal. Iri jambo ryo rikavuga ibitangana cyangwa se bitareshya. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo employed. Employed. Dusoma employed. Employed. Iri jambo rivuga ufite akazi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo unemployed. Unemployed. Dusoma unemployed. Unemployed. Iri jambo ryo rikavuga udafite akazi. Hari kandi n'ijambo encourage. Encourage. Dusoma encourage. Encourage. Iri jambo rivuga gushyigikira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo discourage. Discourage. Dusoma discourage. Discourage. Iri ryo rikavuga guca intege. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya I. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya F. Mbashimiye ko mwaje, ni aho ubutaha muri indi somo.